Thawak kadaba employeesing tolopi danaba laingak na khangankhre pawasi ngasi nungthil phongkiba pandam pawse dagi lokhatchabane mari lainaba authority gi ayaba yaudana mathau tawdaba laingaki employeesing no work no pay gi sana kanglon gi matungin na makhoi na absent wediba matamadugi thagi tolop amade allowancing piraroi haina Manipur laingaki chief secretary Dr. Binit Joshi na office memorandum ama thokre laingaki order aduda pallivade Manipur da thokliba irang asina maram oiduna masa masagi posting maphamda office kaba ngamdraba Manipur laingaki employees ngi oina mari lainaba deputy commissioner line department sing field level officer singi khuthangda mathau ta honanaba mari lainaba DC sing na chapchaba thawak paikhatuna lakle adumakpu haukiba tha khara asida official khara di office karaktaba made duty tawbagi report tawraktawagi pau laingakta lakle maram asina CCS Conduct Rule 1964 gi matungin na hairiba employees sing asigi mathakta laingang na kan bathawak laukhatlaga ne hiram asiga mari lainana administrative secretary sing DC sing amade head of department sing na chapchaba thabak paikhat kadawani haiba order aduda palle order aduda maruwaina palliba wafam de authority gi ayaba yaudana office karaktaba officer khudingmak makhoi na mathau lebliba matamadugi oina thagi tolop amade allowance na chingba sing amata piroi haibasene